Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, tóile Bormalla bóli banaiyé de Special Advisory Council for Myanmar. Tóile Special Advisory Council or zibá niki ukata Mazakki Darashman, zibá fact finding mission or head accíl. Tóile te hoódde ki bóli hoilé, zetukkún duniyai report ókkol asé, beggúnor mazé Bormar military ókkole zulum gorédde yían neeli aiccé. Fact finding mission or report óttu, tóile mechanism or report óttu, tóile foittó report or mazé Bormar terrorist military ókkole murder goijjé de Rohingya koum oddo Bormar decóitta ókkolore yíanor mazé furafuri de asé, sabut document aiyónor baade yó. Tóile ASEAN e de asé honó ekkán action kiyólla no lor. Tóile aró hoódde ki bóli hoilé, ASEAN foreign minister have failed, mane ASEAN or foreign minister ókkol fail giyé goi to take meaningful action to stop the junta violence. Tóile ASEAN or foreign minister ókkol tará de asé barbar boithok gorí gorí der bosór ói giyé goi, honó ekkán de asé tará hól gorí no farer. Tóile arekbar November aiyé fon de asé muntu de asé time. Tóile November fon Bormar manúic foittó din murder or do zulumot tákon, en uggúa duniyair mazé hotá asé niki? Tóile daily Bormar military ókkole manúicoré murder gorér. Myanmar people must continue to suffer until the November summit for ASEAN to take the urgently needed. Te etolla hoódde ki ehón November fon boi tákattún aró ehón ASEAN e urgent action kiyólla no lor. Ar urgent action lon zorurot bóli yóre de asé. Ki hoiyé, ASEAN need to take action now en hoiyé. Ehón luwa foribó ASEAN ottú action en hoó. Tóile the UN say evidence is, tóile ehón, tóile zibá niki R2P r de asé head director asé Simon Adams. Tóile íbaye hoódde ki bóli hoilé, Bormar military ókkol de asé evidence sabutor sáte tará de asé committed, mane tará de asé crime against humanity. The only question now is what will the international community do about it? Tóile ehón hálas ítara committed óiye, ítara genocide goijjé, ítara crime against humanity goijjé. Tóile ehón international community tuáñrattú gorá foredde ki, ki goráiba de? Yián ehón gorón zorurot óiye. Ar de asé tíai tákibar time nái. Etolla ehón de asé action plan lon zorurot bóli yóre yián de asé Simon Adams or torfóttu de asé yiánoré clear goijjé. For 18 months now, junta leader Min Aung Hlaing has. Tóile 18 mac foijjonto Min Aung Hlaing e de asé February r 1 tarík óite e foijjonto 18 mac foijjonto der bosór ói giyé goi. Bormar maincór uore de asé continue zulum gorí zar. Tóile ehóno tará de asé continue zulumor cíkar. Tóile ehón Min Aung Hlaing de asé te tar uore ASEAN e hondilla ekkán resolving goríbo de, hondilla ekkán de asé tará ham goríbo de. Yiánoré de asé zodi zoldi endilla ekkán solution no aner hoilé, yián de asé Bormar decóitta ókkololla beci hóraf óibo de en hoiyóre de asé news or mazé de asé leikké, ASEAN or de asé foreign minister ókkolor hañsé request goijjé. Tóile Karenni, the once 5 and 6 battalions of the Karenni National Defense Force e de asé emergency r uore tará de asé Demoso r public ókkolore de asé request goijjé de ki bóli hoilé, Karenni National Defense Force issue joint statement warning Demoso resident. Emergency statement nelai hoódde ki, Demoso táke de manúic ókkol zetará ítara 1 nombor, 1 nombor, 5 nombor, 6 nombor battalion. Ate fase manúic ókkol asó de tuáñra ziyánor mazé military ókkole station tará de asé aiyóre zaga loiyé, zaga yíanor mazé ze honó manúic ókkol asó, resident living in the village where Burma army troops are stationed should leave as soon as possible. Zeto zoldi faro tuáñra yíanottú sóri zogói. Military ókkol aiyóre tíaiyé de zaga ziyót asé, ziyór mazé military ókkol ai tíaiyé, tuáñra yíanor ate fasor farar manúic ókkol tuáñra zogói. Añára military inor loi lorai goríyum en hoiyóre. Tóile Karenni Defense Force oddo, Karenni de asé, the Karenni Nationality Defense Force oddo, ítarar torfóttu. Tóile statement nelaiyóre yíanoré de asé clear gorí hoi de hái kiyólla, ítara maramari goríbo, time ibár mazé public ókkol dháke táke dóile, maramarir mazé public ókkolor luksani óibo. Tóile etolla ítara Karenni ókkole de asé, Militeri ókkolore target or mazé tará dase joldi hótom goríbolla endilla plan loiyóre tará gorí zadde étolla buli. Tóile ehónor ziyán news eriya, Japane aijó foijjonto Bormar militeri ókkolore training goijjé de, aijó foijjonto tarár endilla graduation, tarár dase endilla militeri training, endilla general ókkol, brigadier general, doctor hiring ola. Tóile itará Bormar decit ókkolore murder gorédde, inor mazé tará dase Japanor training ola, endilla dase militeri ókkol. Tóile Japane aijó foijjonto tará training ibare bondo gorér, tóile yián joldi dase Japanor taráre training gora, militeri ókkolore foicá hóros gora, in dase bon goron zorurot buliyóre yián dase Bormar public oddo, Bormar expert ókkol, analysis gore ókkol, itará Japanottú ring faiyé de, Japanottú tará dase ful faiyé de, Japanottú brigadier boinné de, endilla ine dase Bormar mazé public or uore dhoóñr dhoóñr luksani ókkol gorédde étolla buli tarár uore dase joldi karwai goron, Japanottú joldi dase inore tíya gorai felon, yián beci important óiye buli uore dase immediately in en hoiye. Myanmar graduates of Japan's military trainings program are serving to conflicts in conflict area where military abuse are rampant, say HRW mani human rights organizations. Tepsi Keisi, the Japanese government should immediately end its support of Myanmar military. Tóile human rights organization HRW r dase Asia Pacific or Asia, Southeast Asia r zimmadari adai gorí de, híbar torfóttu Philip Robertson, híbar torfóttu clear goríyore Japanor government or uore dase ol daháiyore hotá hoiye kiyólla Japanottú joldi military training bondo gora foribo, military re support gora bon gora foribo, military re dase átiyar diya, military re hár kessú modot diya, inor zoriya dase Bormar public ókkolor uore dase tará murder gorer, murder is gorer, yiánor zoriya dase luksani ór, ze hono dec yián, iba Japan o, iba Singapore o, iba Thailand o, iba Cambodia o, iba Pakistan o, India o, China o, Russia o, ze hono dec zodi Bormar military loi link goríyore ham gorédde óile joldi bon goró, tarár uore sanction oddo, tarár uore pabondi ókkol noóile laga foribo. Singapore or aijjó foijjonto tokriban 38 cóttun aró bec company Bormar mazé dase ham gorér, zine military r dase zin niki átiyar ókkol besa kina gorédde endilla company ókkol. Tóile inor uore joldi sanction karwai goríbolla yó dase request goijjé Bormar pesu ludu ókkolor torfóttu.